daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tere. Ning Ragnar. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 378. Ragnar, mis sa vahepeal teinud oled? Kus sa kadunud oled? Selle küsimusele on raske vastata. Ei ole. Mänginud ei ole iga tähes. Followge Ragnarit Instagramis, te näete, mis ta teeb. Teate kohe, mul on privaat Instagram, et ma saan üle vaadata, kes tulevad vaatama. No ma usun, et kui onu Heino nimeline Instagrami konto siin followma hakkab, siis on kindlasti vaja see vastu võtta. Onu kohe, Heino? Ma kohe raporteerin Facebookile, ma arvan. Ei saa. Nii, käis asi. Ega ma mängin tegelikult, jah, mingid pooltes kuud ei ole eriti sittagi, et nüüd saate jaoks tegelikult tuli meelde, et mingid asju olen tegelikult mänginud. Suvi on olnud lihtsalt, ütleme nii. Suvi, lõputu suvi. Ja täpselt nii. Just. Ma vaatasin, et sa käisid eestlaste lemmikfestaril ka. Käisin küll, jah. Ma sain Hard Rock Laager. Mm-hmm. Nägin, et Andri Instagramist, et Andri oli ka kohal. Yeah. Ta oli vist esimesel päeval. Teisel päeval ma Andrit ei märganud. Ütlen ausalt, et ma isegi ei teanud, et Hard Rock Laager enam eksisteerib. Mm-hmm. See on 20 aastat eksisteerinud, seal oli niike kuradi palju rahvast lõpuks. Jaa, aga kuskil plakateid enam linna peal ei ole näha. Eks see ongi nagu üritus, mida ei pea reklaamima. Mm-hmm. See toob lihtsalt alati rahvast täis. See on ise enesest mõistetav, et see eksisteerib. Selge. Yeah. Rabarock näiteks eksisteeri enam. Weekend ka mitte? Ei ole. Ma ei tea, ma tean ainult nii palju, et see kunagi kuskil Pärnus oli. Ja siis nad otsustasid, et neil ei ole raha rohkem. See oli isegi päris halb seal, jah. Sten on suures kasvanud vahel. No nii, ma sain, esmaspäeval tuleb internet minu maija. Sten, kas sa tahad rääkida Ragnarile seda, et miks sa kalamajas enam ei ela? Jeesus Kristus. Sest sa ei ole kalamajas kunagi elanud. Kalamajas? Kus igares sul see koht oli? Ma ei tea. Peaaegu, jah. Ainult natukene mööda, Põhja Tallinnas. Seda teist teemat ei hakka, mis sa eile minuga privaatselt jagasin. Ma saates lahtema. Sellest saab teha hot take, ehk siis selle tuleb paywalli taha panna. Hot take, jah. Kuidas Sten avastas, et peale 3 aastat, et tal on interneti pesad olema. Ja nüüd sa spoilisid ära, mis ma enam kuridi raha küsin selle eest. Oota, mida? Ühesõnaga, ma olin varem ka vaadanud ühe korra täpselt teadvustanud ise endale, et mul on siin nagu see netipesa, aga see oli magamistoas ja siis ma mõtlesin, et nahv, ma sellega magamistoas tegelen, on ju. Elutas ma ei olnud kordagi selle peale mõelnud, sellepärast, et kõik need pesad on kuskil diivani taga ja kapi taga peidus ja siis nagu absoluutselt ei mõtle selle peale ja siis vaatad seda kuredi, ma esiku kapis olevat ruutrit, mõtle, tere, mis kuredi ma, mis lahendus see on, joh, ei tii, aga siis esmaspäeval mu sõber kirjutas mulle, et kuule, kuidas teil seal korteris see neti lahendus on, ta kolib meie vanasse korterisse. Mm-hmm. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et uues kohas läksin sinna, täpselt see vend, kes üle andis võtmed, ütles, et siin on kapp, on ju, siia panete ruuteri, see tehnik ühendab kaabi taha ja siis on igal pool olemas pesad. Ja saaks mõtlema, wait a minute, nagu kuidagi tuttav skeem. ja siis ma lihtsalt istusin kontoris nagu enda tööarvuti taga mingi 5 minutit lihtsalt nagu selline löödud tunne oli. Ma tundsin ennast nagu pole täiskasvun eas ennast varem nii rumalana tundnud, kui ma tol hetkel tundsin. Selles suhtes me saame sellest raha küsida, et kuna sul on nagu nii helistat, et siis kõik see sinu kõne ja see saab mustamaks materjali. Ja. Nii et selles suhtes seda osa saavad kõik. See oli lihtsalt absoluutne siuke... Ei noh, sul on kiire eluga olnud, sa ei ole märganud mingid elementaarsed asju, et me kõik oleme teinud mingisuguseid piinlikke asju. Ma ei ole küll seda teinud, nii enamus inimesi pole seda teinud.
aga no näiteks ma olen kutsunud Telia tehniku uurima, miks ruuter ei tööta. Ja siis Telia tehnik ütles, et mul oli juhe seinas väljas. Ma ei tulnud selle peale. Aga ma ei tulnud selle peale, et keegi enda välja võtnud. Ma arvan, et ta on lihtsalt katki. See on kogu aeg seinas ju. Ja siis tehnik ütles hea, et ta oli väljas, et antke 50 eurot. See oli päris hea. Ma arvan, et see on veel hullem. Vana hea kriit. Kas te olete üritanud seda sisse välja lülitada? Jaa, no. Oi, blin. Nii, aga lähme saatega. Jah, jätke kommentaaridesse ka piinlikke juhtumeid. Podcast@level1.ee on näiteks aadress, kuhu sa saate kirjutada või siis YouTube'i, Discord'i, Facebook'i ja igale poole mõjale. YouTube'i näiteks Snapster kirjutas. Tere! Oskad tehk öelda, kas kunagi PlayStation ja Xbox Baltikumi regiooni ametlikult ka toetama hakkavad? Kahtlen. Eks ta veits kahtlen on tõesti, jah? Oleme liiga. Samas ei, kui nagu Baltikumi regioon võtta, võibolla siis kunagi isegi tehakse. Ja, võibolla kolme peale, jah? Jah, kolme peale võimalikult. Eestit eraldi kui kindlasti mitte. Ei. Aga millal see juhtub, ei tea. Kui üldse juhtub? Jah. Seda teeb ainult Phil Spencer ja see... Jim Ryan. Jah, Jim Ryan. Jah. Ja siis Facebookist leidsin üle pika aja kommentaari. Egert Parts kirjutas, PlayStation Plus Extra on kõige parem valik, just in the sweet spot. Ehk siis need... netis mängimised, need tasuta mängud. Need retromängud. Ei, retromängud on seal kõige kõrgemal. Aha. Ekstras on need PlayStation 4 ja PlayStation 5 mängud. Okei. Ehk siis eks ta ole, jah. Ja siis Discordist Tunisium täpsustas, et päris Paidest Toivo Asmer pärit pole, kuid Järvamaalt küll. Mm-hmm. Ja siis pärast täpsustas, et suht mingi 20 kilomaid. 20 kiltsa, jah. Paidest. Mm-hmm. Eks siis põhimõtteliselt Paide Toivo. Päris Paidest pole, aga on Paidest. Eespaide. Oi jaa, Eespaide. Oota, kes see Toivo Asmer on? Ma tean, kes on Marko Asmer, aga... Tema isa. Tema isa, jah. Mm-hmm. Ta on ka mingi ralli S või tähtis inimene. Jah. Ah. No selge. Kui te liidu sporditeht oli. Andri võib mind parandada, aga minu mõelest oli. Mis ta on praegu? Eesti Autospordi liidu president vist või? Kas Andri peidab ennast kuskil? Andri pani thumbs up, et on küll. Ja siis ta avaldas arvamust Jüri Vipsi ja Enn sõna üle. Ütles, et see on okei. Okay. Kõik tema peres on kasutanud seda. Mm-hmm. Miks mitte ka tema? Ok. Jaa, sellist olid kommentaarid. Lisaks veel lubasime, et loosime täna välja Fire Emblem Warriors 3 Hopes mängu Nintendo Switchi peale. Selle jaoks oli vaja jätta YouTube'i video kommentaarides enda lemmik Switchi mäng. Mm-hmm. Ja loosi tahtel osutub võitjaks X Lead of Fan X123. Üks lemmikud Switchil on hetkel Catherine Full Body. Palju õnne, Lead of Fan, suhtleme edasi kommentaariumis. Mm-hmm. Võt siis, jätke kommentaare, aga räägime mängudest. Tavai. Ragnar. Mis sa teinud oled? Need kaks kuud. Ega ma midagi uusi mänge pole ilmselgelt mänginud. Vahetunud. Ei ole võtnud ette vahepeal, pole isegi jälginud, mis mängud on tegelikult ilmunud. Poole silmaga nii öelda. Mm-hmm. Ainult ühte mingit indikat märkasin ja ossin ta vist ära ka. Silt või mingi imelik scuba diving mustvalge arthouse indi. Aga Dorf Romanticut olen siin vahete vahel tagunud muude tegemiste taustale. Siuke mõnus. Ilmselt olete juba nii mänginud ja siuke mõnus ajaviite mäng. Veits aju puhkab, ühel hetkel hakkab aju nõudma. Et ma kaasa mõtleksin, sest kui sul hakkab ikka tailide arv langema kuskile 10 juurde ja sa vaatad, et see punktide arv on mingi 4000, siis sa saad aru, et see ei ole tegelikult see päris ajaviite mäng, mida sa arvad, et ta ikka nõuab süvenemist. Ja... Mm-hmm. Siis on aeg hüljata esteetiline väärtus. Jah, täpselt nii. Aga ta on nii rahustav. On küll, jah. Aga ta on nii rahustav, see muusik on nii mõnus, et... Peaks selle soundtracki välja otsima, seda lihtsalt taustale kuulema. Aga sa saad seda täitsa ju isegi eraldi osta sealt.
või see tuleb äkki mänguga kaasa või ? Seal on kaks seda nii-öelda plaaditäit on seda soundtracki ka . Pean kontrollima , ma ostsin ta siis , kui ta oli veel early access'is , et kas nendele inimestele tuli kaasa , teoorias peaks tulema , sest me olime nagu esimesed . Otsisin vist Spotify'st , kui see välja tuli , nii-öelda ametlikult välja tuli , et siis ma ei leidnud seda . Et YouTube'is on küll olemas , aga seal on jah , seal on kõike , seal on kõike , välja arvatud Nintendo muusikat , mida ja. Nintendo agaralt maha võtab kogu aeg . aa , okei okay. . selle mänguga oli see naljakas asi , et mulle võttis tükk aega , et aru saada , et see pealkiri on saksa keeles ja see tähendab külaromantikat . Dorf on küla ja romantika on noh , romantika on . Dorf romantik . tükk aega võtsin seda mingi imeliku sõnana , siis pärast hakkas vaatama , et Dorf , ma mäletan saksa keelt natukene . et jah , nunnu mäng , mida ma . Dorf mäletan . Kuid mis asi see romantik on ? ei , ma seda ei tea , seda ei tea . kurat , see on nii segane . ja mis siis veel ? God of War PC peal tegin siis läbi , see on siis teine kord , kui ma selle mängu olen nüüd läbi teinud . eks eesmärk oli muidugi teha lihtsalt PC versioon läbi lõpuks , see võttis mul ka 100 aastat aega . ja teine eesmärk oli muidugi enne , kui teine osa väidetavalt see aasta pidi siis tulema mingite viimaste uudiste põhjal . et siis mul on nagu väike meeldetuletus tehtud esimesest mängust . väga hea , PC peal ikka väga mõnus , suurel ekraanil 4K-st seda taguda . jookseb väga kenasti , peaks hakkama ka seda moodima , sest nii palju naljakaid asju on siin juba sisse tehtud , et seal on mingi . Homer Simpson . jah . Amber Heard versus Johnny Depp ja mingi . oi , Jeesus Kristus , it got real , real fast nagu . igasugused asjad sinna sisse pandud , et see on äge . aga mis ma tahtsin tema kohta veel öelda ? ja mul ei olnud nagu , teist korda ei olnud meeles , et ta nagu nii pikk mäng on . et see lugu lihtsalt liigub nagu mingi madu ümber oma saba kohati . heas mõttes , et sa jõuad teatud punkti , liigud teatud punktist tagasi , jõuad teatud punkti , kus sa tead , et sa pead jõudma , sind visatakse jälle kuskile eemale , et sa pead sinna tagasi minema . et ta ei muutu nagu tüütuks , aga sa nagu täheldad seda pigem , et see, niimoodi on seda lugu jutustatud . ja no see otseselt ei häiri , et teinekord ma pigem hakkasin märkama neid loo nagu neid õmbluseid , et kuidas seda kõike on kokku traageldatud . aga kõik need suured , need täpselt aga need suured ägedad momendid seoses sellega , et noh , et poeg saab teada , kes on Kratos ja Kratose selline otsus tagasi oma minevikku minna , need olid kõik ikkagi endiselt väga hästi lavastatud ja emotsionaalselt esile toodud , et ilus emotsionaalne mäng selles , kuidas tappa suurel hulgal Norrava jumalaid ja igasuguseid imelikke olendeid . poeg saab teada , kes on Kratos ja saab teada lillede ja mesilaste kohta ja Ja siis Kratos saab teada , kes on Kratos . jah . vaata peeglis , holy fuck . Vau , see on mina või ? God damn . pluss ju mul ei ole otseselt see ei olnud meeles , et Atreus on tegelikult siis , see ei ole enam spoiler või on või ? 2018 oota , millal ta PC peale tuli , 2020 või ? ei , 2021 tuli vist . mina ei tea , aastad kõik sulanduvad kokku . Spoileri hoiatus , spoiler . see pole nagu väga oluline asi , mida tegelikult isegi välja öelda , aga see , et noh , tuli välja , kes ta nagu on , see oli isegi päris korralik üllatus . Aga see jah , kõik seostub nagu Norra mütoloogia mõttes on ta loogiline , et ta just on tema , võttes arvesse , et kes on tema ema ja nii edasi . ma isegi mäletan , kes ta ema on . ema oli hiiglane , vaata , ja siis . et see tegelikult ju viitab kõik sellele , et tema isa ei saa ju tegelikult Kratos siis olla . sellepärast , et päris mütoloogias on kas, ju . kas sa tahad vihjata , et Kratos ei heidaks hiiglasega ühte ? ma arvan , et ta on mingi shoots blanks või midagi . ta on nii palju seal . see on lihtne , see on lihtsalt naine magas naabrimehega . kõik eelnevad mängud , Kratos muud ei teinud , kuskil nuka taga oli mingi minimäng , kus ta rautas erinevaid piigasid ja nüüd on kõik varud otsa saanud . no võttes arvesse , kui mitme jumalannaga Odin ringi magas , siis no loori järgi peaks olema siis Atreuse ehk siis Loki ema ongi siis hiiglane ja tema isa peaks olema siis Odin . kas Kratose seemnest piisaks hiiglase rasestamiseks ? Kui ta oleks võib-olla 2 kuud ilma , siis tõesti .
Asking the real questions. Siis piisaks, kui Kratos on samal ajal selles, mis iganes, rage moodis. Siis on seime ka rage moodis. Sa mõtled, et nagu Viagra. Mis kaua see kestab? Mingi 20 sekki ja see peab nagu hästi kiirelt tujuma. Kõigelt karjukime sekundit. Mingi süksse Godsmack ja annab sinna juurde. Ah, Godsmack. Oi. Kunagi tore bänd. Jah, lapsepõlve tuleb meelde. Jeesus Kristus. Et jah, tore mäng. Ma loodan, et saab ikka see aasta teist osa mängida. Ma ei tea, mis te arvate, kas see tuleb ikkagi välja või ei tule? Eks näis? Panustan, et vaatame aasta lõpus. Jah. Pits suss on küll. Võib minna igat pidi ootama, vaatan, kas ma panin selle uudiste alle või mitte. Vist ei pannud. Ühesõnaga 18. november oli vist see leke, mis väidab. Ja Schreier on ka sinimaani väitnud, et temale teadaolevalt ei lükku edasi. Aga ametlikult midagi öeldud? Ametlikult ei ole midagi öeldud ja parloog on ainukes on öeldud, et räägime siis, kui räägime ja jätke meie töötajad rahul, ärge saatke neile riistapilte palun. Ilma palunita. Olete riistapilte? Jaa. Siin hiljuti oli see teema, et mingi insider jutumärkides andis mõista, et 30. juunil on mingi PlayStationi event, kus nad ütlevad, et 18. novembril tuleb see uus God of War välja. Ja siis ei olnud mitte midagi, siis inimesed läksid nii tilti, hakkasid riistapilte saatma mingile naistöötajale. Püha jumal. Kas nagu webcamiga tehtud riistapilte või nagu... Web3-ga. NFT. NFT riistapilte. Pikseleeritud. Kui sa tahad HD-versioonis pead maksma. Okei. Jaa. Veits olen mänginud ka Death Stranding Directors Cut'i. Lihtsalt näha, mis seal siis teismoodi on, aga... Aga see inimaani mitte midagi. No alguses on väga raske tegelikult hinnangut anda, mis seal uut on, sest sa pead ikkagi reaalselt jõudma päris kaugele mängus, et saada kasutada kõiki neid pakkide katapulte ja neid väikseid troide, millel on mingi jalad ja veavad su pakke ja kõik need lisaasjad ja sind ja ja siis see mingi racing, mis on sees on, et see ei ole nagu esimese mingi 15 või 10 tunni teema, et see tuleb ikkagi hiljem, kuigi ma ei arvanudki, et see kohe mul saadava selle mõttes aru saada muidugi. Aga mingid uued elementid seal ikkagi on... Kas visuaalselt on arvuti peal ka parem või? Peaks nagu teoorias olema, aga ma olen veits nagu võrrelnud küll PlayStation 4 versiooniga, mis on ka nagu 4K's ja PC versioon 4K's. No, mitte et nad nagu näeksid identsed välja, aga need detailid, ütleme, detailid, mis on paremad, neid pole just nagu väga palju. Eks siis ma ei tunne, et ma jääksin nagu väga paljust ilma, kui ma mängin teda PlayStation 4 peal. Eks see annab tunnistust lihtsalt selle mootori võlule ja kuidas see mäng on tehtud, et ta näeb igal pool suurepärane välja. Aga võibolla siis see, et ta nüüd on 4K ja ma saan mingisugused asju seal teha ja lisada mingisuguseid TLS asju ja mis iganes, et see võibolla midagi muudab, aga ma ei tea, kas ma olen vahel pimedamaks jäänud või ma lihtsalt ei taju ära. Mõne mängu puhul ma tajun kohe ära, issand jumal. Võiks öelda, et teatud emotsioonid, mis pimestavad inimest. Jah, tõsi. See on ka tõsi. Aga ei nunnu enda küll, ma hea meelga mängida uuesti läbi. Ja Death Stranding tõesti nagu, Death Stranding ja nunnu on kaks asja, mis käivad kokku nagu sukki saabas nagu. Ei noh, kui see Laurori lugu tuleb peale ja kõnnid seal oma tegelesega ringi ja oma riidusega, siis see on niisugune soe tunne. Jõuad sinna sadamasse ja suur lögamonster tuleb ja mõtled, et jess. Aga mida mulle meeldib? Sadamas oli see mingi lögavaal või? Lögavaal oli, jah. Esimene vastane oli lihtsalt tavaliselt. See oli mingi lögavaala laadne. Mingi löga värk oli. Jah, aga kõige rohkem ootangi, et ma saaksin igasugused uusi relvi kasutada, et seda asja nagu põnevamaks teha. Mitte põnevamaks, aga et ma ei... See oligi see, et ma lootsin, et ma ei pea need esimesi samme selles mängus tegema samamoodi, nagu ma enne tegin. Aga nagu pean. Et võibolla teha, kui ma oleksin algupärase mängu, ma ei tea, kas see oli New Game Plus või mitte. Ja kui ma seda oleksin mänginud, siis ma oleksin saanud selle, mis ma tahan. Aga Director's Cut on ikkagi sama mäng põhimõtteliselt lisadega, et see ei peagi sulle midagi nagu ette andma. Ja, võt,
Ma ei rohkem midagi mänginud, ostsin ühe mängu, ostsin, mida ma ei jõudnud mängida, oli Black Book. Eelmise aasta mäng põhineb siis slaavi mütoloogial selline... Mõtlesin piiblil. Ei, ma mõtlesin, Black Book on see Briti see komöödiasarja, oli Black Books või? Jah. Black Books, jah. Kes see oli, see Dylan Moran? Dylan Moran, jah. Jah, jah, täpselt, täpselt. What a moron. Ehk siis järgmises korraks, kui järgmine kord tuleb ja mul oletavasti tuleb, siis, siis olen ma ilmselt uutest, nii-öelda uutest mängudest vähemalt minu jaoks siis seda mänginud. Selged pildid. Rääkides uutest mängudest, siis pole uuemat mängu kui Portal. mis oli eelmisel nädalal või noh, kui me rääkisime sellest Nintendo Mini Directist. Jah, siis mille, kuulutati välja, ilmus ka samal. Jah, mille käigus Mini Directi, mitte meie saate käigus, Mini Directi käigus siis kuulutati, et, oh, et Nintendo Switchi peal on nüüd Portalil, mis oli Companion Cube Collection, kus on siis esimene ja teine osa. Mina võtsin eile õhtule esimese osa ette ja umbes mingi siuke 2/3 sellest sai läbitud mingi poole teise tunniga äkki või? Päris kiirelt. Sest esimene mäng ei ole väga pikk. Ma vaatasin enne, kus juures mingit YouTube'i videot, kus üks tüüp teeb 48 minutiga läbi selle. Issand, hoidnud inimesed. Aga sai taas kord kinnitust, et Portal on nii-öelda ajatu mäng, et siis kui ta kohmakaks muutub, siis vähemalt on ta väga humoorikas, hästi kirjutatud. Ja kas või see hoiab teda üleval. Üldiselt need mõistatused olid selle ajakäigus võrdlemisi lihtsad. Väga palju just mul meeles ei olnud nende kohta, mõned paar üksikud kohta. Muud olid sellised kiirelt tuletatavad, välja arvatud siis viimane kost, kus ma toppama jäin, mis baseerub puhtult füüsikal, et sa pead hüppama nendest portaalidest läbi ja siis aina kõrgematele platformidele jõudma. Aga point on selles, et ühes kohas kõige kõrgemale jõudes ma olin mingi jumala pea allpool ja jalad üleval ja igakord kui selt august välja tuled, siis sa pead ennast kõigepealt keerama, aga samal ajal sul on vaja veel jõuda sihtida mingi ühe teatud nurga poole, et sa saaksid selle järgmise portaali panna ja siis mässasin seal mitu head minutit, siis mõtlesin, okei, ma täna rohkem ei vitsi. Mäletan seda kohta. Yeah. See on see koht, kuhu ka mina olen kinni kunagi. Et see on nagu, sellised asjad on veits frustreerivad seda laadi mängude puhul, et ma saan aru, et sul on nagu mõistatus, et see on okei, sul on mõningad, mis on pisut sellised ajalised, see on nagu enam vähem okei, kuigi see on veits siuke tüütu ja siis siuke bottom of the barrel, nagu siuke tünnipõhja kraapimine on see, kus sa pead tegema mitut asja korraga. Ja sa pead mingit kõredima näpuakrobaatikat tegema seal puldi peal. Aga muidu üldiselt hea, jookseb hästi laadimise ajad on pikad. Jookseb hästi laadimise ajad on pikad. Sealt üks miinus ja üks pluss. Ja ma ei tea, ütleme nii, et ootan, millal esimene läbi saab, et saaks teist mängida, sest teine osa on ikka kordades parem kui esimene. Siin ei ole kahtlustki. Veel Switchi peal mängisin sellist asja nagu Picross S5. See on palju neid üldse kokku. 7 plus veel spin-offid, seal on... 1, 2, mingi 3 spin-offi vist nendelt samadelt tegijatelt. See mingi hiljuti oli e-shopis Picrossi seeria soodusmüük, kui ma mõtlesin iga mäng oli mingi paar eurtsi odame, siis mõtlesin, et ka teem, mul on nagu siin mitu tükki puudu. Nüüd on see moment, kus ma need ära ostan, vähemalt põhiseeria omad. Nüüd on vaja. Nüüd on vaja, nüüd on see moment, aga jah, on tore nuputada. Taaskord hea meelde tuletus, et kes ei tea, mis Picross on, sul on ruudustik, on ütleme mingi 10x10 või 15x15 või natukene väiksemad vastavalt vajadusele ja siis vasakul ja üleval on numbrid, mis näitavad, et mitu ruutu sellest reast peab olema täidetud ja siis vastavalt sellele otsid need täitmiskohad üles ja täidad ära
ja siis kui tehtud on, siis on hea tunne, et sa said sa hakkama sellega. See on nagu siuke sudokulaadne mõnus pusimine, siuke kerge. Mis siis, et eile ma pusisin ühte mingi 40 minutit või ei saanud, üldse nagu ei suutnud keskenduda ja siis kogu aeg silmad käisid ringi, kurat, kus ma nagu ei leia ülesse seda ühte kohta ja siis lõpuks leidsin, see oli aaa. Kas see Pikrossi mängimine toimus tühjas toas? Ei, see ei olnud see kord, aga ma olen tühjas toas ka natukene Pikrossi mänginud ja uue korteri esimene mängusessioon panin switchi lihtsalt põrandale. Pärast panin mingi kasti otsa sellepärast, et ma ei näinud päris hästi. Siis mängisin Pikrossi. Selle asemel, et mööblit paigutada, sa mängisid tühjas toas? Mul ei olnud tol hetkel midagi paigutada. Okei. Sellepärast papkast see oligi. Jaa, mööbel alles tuleb. Ma istusin vannirätikute peal. See oli ainus mööbel, mis mul on. Okay. Nüüd on magamistoas on voodiga kokku pandud. Enne magas ikka vannirätikute peal. Jaa, ei, ma magasin teises kohas, teises kodus. Ja nii on vait, olen edasi mänginud, seal on olukord jätkuvalt selline, et üldiselt on väga hea mäng ja siis ette satuvad mõned sellised levelid, mis on väga, väga tüütud ja kus kohe kuidagi ei saa seda vaibi kätte, et saaks nagu selle asja kiiresti käima. Et see on nagu selline kiirläbimismäng, aga siis tunned ennast nagu Pax Sonic the Hedgehog, kes lihtsalt kuidagi ei suuda mitte kuskile minna ja lihtsalt vahid seda kõrgemat torni, mõtled, kuidas ma sinna saan, et mis kuredi loogika kaudu. Ja siis lõpuks teed ära, saad selle pronksmedali kätte ja mõtled, et never again. Oot, see oli Devolveri mäng, eks? Annapurna mäng peaks olema. Okay. Jaa, õige, see oli Annapurna. Jaa, vahelduseks mitte Devolveri mäng. Sellepärast, et ma ei ole sellest veel ära tüdinenud. Seega see ei saa Devolveri mäng olla. Kus juures Annapurnast rääkides tuli just uudis ka, et see What Remains of Edith Finch tuleb kas Game Passi või kuskile Xboxile või midagi? Kas ta vist ei ole Game Passi juba? See vist peaks olema, jah. Mul on selline tunne, et on olnud seal juba pikemat aega. Xboxiga seotud mingi värske uudis oli mul. Ma nägin pealgi, et Xboxi. Ma siit ei lugeda edasi. Kas see värske uudis järsku sinu jaoks oli värske? Ma eeldan... Ei, see Facebooki feedis oli. Jah. What Remains of Edith Finch could be coming to Xbox Series and PS5? Eks siis täna päevastele konsoolidele, mitte mingitele juustudele nagu PlayStation 4 ja Xbox One U. Rõve. Lähen koju, hakkan mängima kohe sellega. Aga minust peaks olema Game Passis. Kontrollin üle selle. Võimalik. Kui ei ole mänginud, siis proovige. Vähemalt on mingil hetkel olnud, et võibolla ta on sealt ära tulnud, aga ta kohe kindlasti on mingil hetkel olnud. Aga rõõm on kuulda küll, et Annapurna kvaliteet on edasi püsinud sama kõrgel, kus ta kunagi oli. No miks ei peaks? Eks iga selline tähtede poole püüdleja võib ühele, kelle langeda veitsed. Filmidega tal ei õnnestunud. Nad tegid hästi palju, tegid suute rahadega siis filme, arthouse filme siis, mis iganes, Paldo Mahendus filme, mis ei teinud üldse raha. What Remains of Edith Finch on olnud Game Passis Xbox ja PC peal alates aastas 2019. Nii et, kes pole proovinud, siis on täpselt õige aeg. Viimane asi, mida mängisin, on Fire Emblem Warriors 3 Hopes. Selle demo lõplikuks mänguajaks selgus oli 6 tundi 28 minutit minu mõelest selle pildi peal, mis ma Allanile saatsin. Otsime kohe üles. Allan konfirmib seda, aga nüüd ma olen seda natuke edasi mänginud, ma olen enam vähem kuskil 10 tunni juures. See oli nüüd mingi paar saadet tagasi, kui ma sellest demost rääkisin, ma arvan, et nagu väga palju sinna lisada ei ole. Üks mehaanika, mis siia nagu juurde tuli, oli see, et sa saad minna enda kaaslastega väiksele matkale, ratsutate hobustega mööda maakohti ringi ja siis istute maha ja suhtlete. See on umbes nagu Fire Emblem Three Houses, siis oli see teejoomine. 6 tundi 28 minuut. No näed siis.
Ja siis saad enda tegelastega natukene rohkem tuttavaks ja enda suhteid arendada ja ma ei tea, kas see lõpeb ka sellega, et... Romantiline see nagu osa on ka sinna sisse. No ma just seda seletangi. Okei. Okay. ma olin nii süvenenud siia selle pildi otsima. Ja all on ruttas ette, mis on tervitatav sellega. Ja et käid väikestel ratsutamisretkedel. Selles mõttes ratsutamisretkedel. Ei, hobustega ikka. Aga mine sa tead, sa käid traditsioonilistel ratsutamisretkedel üks kord jõuda alternatiivsete ratsutamisretketeni. Tõsi. Mm-hmm. Kui väga tahab, siis saab hobusega ka teha neid. See on juba nagu, see on selline ekre värk rohkem. Okei. Aga jah, Fire Emblem Warriors Three Hopes, minu meelest on see väga lõbus mäng, kellele vähegi see Fire Emblemi seere meeldib, sellele soovitan, kellele meeldis Three Houses, sellele soovitan. Kellele meeldivad muso mängud, sellele soovitan, kellele meeldib lõbu ja anime, sellele soovitan, kellele mitte ükski nendest asjadest meeldi, no siis on pekkis. Siis ei ole ühtegi mängu, mida soovitada teile. Siis on soovitada Sniper Elite 5. No nii. Mm-hmm. Proovisin selle survival moodi seal ka ära, mis on siis ongi nii-öelda lainepõhine natside tapmine. Ütleme, et kahekesi mängida on päris keeruline, sellepärast, et kaart on päris suur. Kohe ei näe kaardi pealt ka, kust need nii-öelda salgad hakkavad sisse tulema. Ja siis selles võttes, et esimesed mängud olid ikka kaunis laastavad, et väga kuhugi ei jõudnud. Ja laastasid siis, su enese hinnangut. No põhimõtteliselt. Ja siis lõpuks sai valitud siuke vähe kompaksem kaart ja siis seal saime ikkagi võidu kirja. Et oli selline, kuidas ma ütlen siis, enne magama minekut ei tasu mängida, lööb pulsi päris korralikult üles. Aga ei, tore oli, aga jätkuvalt on see, et Rebellion võiks enda mängu korda teha. Mis seal viga on? Katkin on natuke. Okei. Okay. Et seal on, põhimõtteliselt jääd, kukud kuskilt maa, sest läbi vahepeal kuhugi tundmatusse või siis üritad relvaga sihtida, aga relva sul käes ei ole. Ja, et siuksed pisidetailid. Aga muidu oli lõpus, jah. Ja siis lõpuks sain ka selle Monster Hunter Rise Sunbreaki ette võetud, mis siis lisab nüüd Monster Hunter Rise'i nii-öelda uue maailma või uued kaardid. Neid oli äkki, kui ma eksi, 5. Mm-hmm. Ja siis uued kollid loomulikult, uus nii-öelda uued relvad. Ja siis jah, lugu on ka siuke, läheb nii-öelda vanast siis edasi. Ja Master Rank on ka nüüd. Et see on päris siuke krõbe, et ma eile 2 missiooni tegin. Ja ütleme niimoodi, et kui varasemalt nagu High Ranki mängud olid sellised, et ei olnud väga rasked, siis Master Rank oli küll selline, et ikka päris mitu korda sai surma ja pidi missiooni uuesti alustama. Aga sinimaani on täitsa lõbus. Täitsa fun. Mm-hmm. Aga Monster Hunter Rise, kas see on ka lõbus? Jah, no ta Sunbreak ongi Monster Hunter Rise. Mm-hmm. Et lihtsalt lisapakk, mis on siis põhimõtteliselt täismängu vääriline, ütleme siis niimoodi. Nagu see, mis ta oli Wordil, oli Iceborne. Mm-hmm. Põhimõtteliselt sellises mahus. Palju sa seda oled mänginud juba? Mingi paar tundi äkki, 2-3 tundi. Et väga, väga palju ei jõunud mängida, et kuna nii-öelda eile sain alles enda koope kätte, et siis väga palju ei jõunud. Kas see 2-3 tundi oli lihtsalt jaurased ringi vaatas, et oi, mis uued asukohad või ikka said mõne kolliga maha võet? Ei, ma võtsin seal Master Rankis, võtsin siis nii-öelda selle nii-öelda intromissiooni käigus võtsin siis ühe kolli maha, kes oli minu jaoks oli uus siuke krabi moodi
Kull, kes on jube tüütu, sest ta... Giant enemy crab. Põhimõtteliselt küll, sest tüüp veedab enamus aega kuskil õhus. Ja okay. Talle meeldib väga palju hüpata sinu peale. Ja siis või siis maa alt tulla üllatada sind. Aga jah, ei, selles suhtes, et tore on. Soovitan soojalt seda mängida. Ja Ragnar saab PC peal ka seda mängida. Ma ei ole ühtegi osa kunagi mänginud. Ma ilmselt alustaksin sellest Worldist. Raisi lihtsam. Arvad? On jah? Okay. No näed, ekspert ütles, et see on lihtsam. Võtan sõnast kinni. Mis ta hinnaga ta on? Ta on täismänge? Ta on täismänge, aga Humble Bundle vahepeal jagas ta vist mingi miinus 50%. Ehk siis Ei, vabadust, see on vale asi. Praegu on nüüd Steami mingid suvesoodukad. Jaa, Summer Sale on ka. Et Monster see... Hunter Rise hetkel Steamis miinus 49%, no, 30 eurot ja 59 senti. See on täitsa pandav hind. Tava hind 59,99. See on hea. Ma ootan, et kui ostad koos Sunbreakiga, siis 69,99. Sunbreak Deluxe 79,99. Jah. Ja Sunbreak üksinda 39,99. Igatahes need olid mängud sel nädalal. Uuel nädalal loodetavasti uued mängud, natukene uuemad, mõned vähemalt. Enne veel, kui me uudist juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele ja palju muud. Streamide ajal kasutada meie lõustadega emojisid näiteks. Seda võimalust on kasutanud Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Juss ja Rallih 007. Aitäh teile! Ja aitäh Henri, kes jätkuvalt YouTube tarbeks sisu kordi loob. Kas Henri on saanud mingisuguseid elutöö auhindu ka juba? Peaks diplomi välja printima vist küll, jah. See on see vähim võimalik asi, mida me saame teha. Printida paperid alla. Fair minimum. Aitäh. See on see tugev käepigistus. Tugev käepigistus ja soe käepigistus ja toetav patsutus õlale. Jah. YouTube'is hetkel videoid ka asju ei ole. Varsti tulevad. Minge vaadake vanu asju. Siis level1.ee. Sealt võite leida uue artikli, sel korral on kirjutatud meile Robert Mass Effectist kui seeriast, mis sisaldab ühte kõige ülehinnatumat mängu eales, tema arust. Minge lugege saate teada, mis see on ja miks. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Klonoa Fantasy Reverie Series Switchi peal 8. juuli, Neon Blight PC peal 11. juuli, Monument Valley 1 ja 2 Panoramic Edition PC peal, Krut The Mythic Wings PC, PlayStation ja Xboxid Switch ja Excel, ehk siis XEL PC ja Switchi peal, kõik see 12. juulil, ning Loopmancer PC peal, The Tale of Bistun PC, Xbox One Xboxid peal, ühesõnaga 13. juulil. Ja Super UFO Fighter PC Switch, Legends of Kingdom Rush PC ning Clanfolk Steam Early Access PC 14. juulil. Kõik head tuttavad nimed, mis meile meeldivad. Stardew Valley. Monument Valley tulek PC peal on küll kohati üllatav. Tahaks juba näha, jah, kuidas see nagu arvutil töötab, et mobiilidel ta oli nagu loodud selle jaoks lausa, aga jaa. Arvutil täitsa huvitav saab olema. Just sellepärast, et kuna arvutitel on üldiselt widescreen või ultra widescreen, et kuidas ta seal nagu skaleerub. Nüüd on ju panoraamik. Nagu panoraam kino vaat. Kae perra. Jah. Aga räägi muudistest. Vana hea, meie kõigi lemmik teema, GTA. Grand Theft Auto. Grand finale. Lisaks sellele veel ka Red Dead Redemption. Jiha!
täpsemalt siis GTA 4 ja esimene Red Dead Redemption. Väidetakse, et Rockstar plaanis mõlemat mängu remasterdada, või tõenäoliselt oleme seda maininud ka saates vahepeal, aga nüüd on sellele plaanile vesi peale tõmmatud vähemalt ühe insideri poolt Dez 2, kes on varasemalt siis Rockstari mängude kohta korrektset informatsiooni jaganud, nüüd väidab, et just väidab just seda, mida ma äsja ütlesin, et Rockstar vaatas Grand Theft Auto The Trilogy Definitive Editioni headust, tulemusi, kõike, mis seda ümbritses ja siis mõtles, et võibolla siiski paneme need plaanid praegu tagasi riiulisse. Sellepärast, et nagu me kõik teame, siis GTA Definitive Edition just kõige paremaks ei osutunud, ohtralt vigu, lisaks siis oli seal ka dokumentid, mängufailides mingid ripakile jäänud dokumentid. Igasugust desktopi lihtsalt tõstnud kuhugi mängu. Põhimõtteliselt ja mingid failid, muusika ja mingid muu infokillukestega. Oleks võinud mingid voice memod ka sees. Keegi tõstab lihtsalt enda voice selle kõrdi voice recorderi sinna ümber. Ja raidi pildid. Raidi pildid, jah. Aga jah, vähemalt praeguse seisuga jäävad siiski need remasterid ära. Unarusse, jah. Mis on natuke nagu nukker. Red Dead Redemptionit mängiks küll, kui see on ilusti hästi tehtud, aga noh, võttes arves, et selle Definitive Editioni triloogia arendamine usaldati mingile noh, mobiilimängude stuudiole, kes on varasemalt ainult mobiilimängi teinud, siis nagu see võib olla tõepoolest pigem paneb arvama, et juhu siis oli hea otsus, no, mitte teha neid. No ütleme niimoodi, et selles võttes, et see oli Rockstari enda otsus ka, et stuudio, kes ei ole nagu remasteritega tegelenud, et siis ära anna, sul on raha piisavalt palju. GTA 5 on sulle miljardid lüpsnud sinna, et ma usun, et sul on natukene rohkem raha, et panustada sinna mängu, et sulle rohkem tagasi ka teeniks. Ei no, mis see Definitive Edition teenis mingi viisakalt vähemalt ma eeldan. Veebruaris oli see 10 miljonit koopiat umbes. No jah, sellepärast, et see ilmselt... Sest GTA. Jah, GTA ja pluss see negatiivne võibolla järelkaja ka sinna. Kõik tähtsid, tahaks ka mingit rämpsu mängida. Ma olin peaaegu isegi ostmas endale seda, aga siis ma otsustasin, et ei. Ei no jah, võibolla ei peaks ostma mingit katkist mängu. Cyberpunk juba on riiul. Aga Cyberpunk... Eks jah, Cyberpunki uuesti mängima. Jah, muidugi. Cyberpunki karp on vähemalt ilus vaadata. On. Aga see on... Postkaardid, jah. Ikkagi Rockstarilt on natuke veider otsus. Võttes arvasse, kui suur stuudio nad on, kui suure stuudio all nad on. No läks metsas eelmine versioon, tuli vale stuudio, anti liiga vähe aega, tehke siis paremini. No tõestage kas või fännidele ja üle maailmale, et ei ole nagu mingisugune, et vigu tehakse sellepärast, et neist õppida. No veist praegu tundub see, et me lihtsalt anname alla, et me siis ei tee. Lööme käega ja lähme edasi. Nii, ma tõstan ühe uudis, et sellepärast, et kui me räägime mingitest veidritest otsustest, siis saame meenutada eelmise nädala juttu sellest, kuidas Blizzard pani Vicarious Visionsi kinni ja siis mõtles, et kurat, keegi võiks teha meil uue Tony Hawk'i mängu ja siis said aru, et kedagi ei ole järgi enam. Siin vahepeal nad ostsid ära sellise stuudio nagu Proletariat, kelle tuntuim teos on tõenäoliselt Battle Royale mäng Spellbreak, mis on siis maagi põhine Battle Royale. Blizzard ostis selle stuudio ära, paneb selle stuudio kinni ja need inimesed hakkavad töötama World of Warcrafti kallal.
Eks siis Blizzard ostab stuudiot sellepärast, et saada endale inimesi, kes töötaksid WoWi peal. Või siis on see, et hävitada nii-öelda konkurentes Spellbreak, mis tegelikult oli ju päris populaarne mäng või on ta? Mm. Või ma eksin või ma ajan mõne muu selle? Seda ma ei tea. Ma ei ole Spellbreaki käekäiku väga jälginud. Me saame vaadata, kas ta siin või Steam chart siis popib. No, vaata. Või ma ajan lihtsalt selle nii-öelda tasuta selle Overwatchiga. See oli Paladins. Paladins. Ja. Spellbreaki all-time peak on 5447, see ikka, ma arvan. Pigem sa mõtled midagi muud, jah. Ilmselt küll, jah. Aga ikkagi kurve. Smite mõtlesin. Smite, okei. Vahet ei ole midagi. Ühe sama vitsaga löödi. kõik erinevate sandrite mängud loetled üles. Oh, ei, no, see on üks ja sama. No, värviline. No. On, joogu ja värv. Kredi viid hipsterile pudelipokki. Üks kõlu kõik. Teoreetiliselt on jutt. Ja. Liigume edasi siin veel üks uudis, mis natuke kurvaks muutis, oli see, kuidas inimesed suhtuvad või õigemini suhtlevad Ron Gilbertiga. Ron Gilbert siis üks Monkey Islandi loojatest. Täpselt samamoodi hiljuti Nintendo Directi raames näidati Return to Monkey Islandi esimest trailerit. Selle kunstiline stiil tekitas palju vastuga ja osadele kohe üldse ei meeldinud, kaasa arvatud vist Allan. Jah. No, ütleme, et siis kui ma nüüd täpsustan, siis täpsemalt Guybrush Threepwoodi see disain mulle absoluutselt ei meeldi, aga no, see üldine foon mulle võtab vaimselt väga pikalt aega, et ta mulle meeldima hakkaks. Ühesõnaga inimestele, paljud inimesed olid sellised nagu Allan ainult, et veelgi otsekohesemad, see on siis... Ei, nad olid lihtsalt idioodid. Otsekohene jutumärkides, mida tänapäeval tihti kasutatakse õigustusena selleks, miks olla totaalne jobu internetis. Ja siis hakati Gilbertit lausa isiklike solvangutega kostitama, mis tõttu Ron Gilbert ütles, et ma siin ei rohkem ei võta selle mängu teemal sõna, sellepärast, et inimesed on lihtsalt tõelad ja ei suuda olla. Et inimesed on võtnud temalt igasuguse jagamisrõõmu ära. Samas ma mõtlen seda, et sa oled traileri välja lastnud, sul on mingid screenshotid ka. Et palju sul nagu veel on vaja seda avalikustada, et lase olla. No jah, kõik sa paned mingid need dev diarid, et oh, siin on näitlejad stuudios voice actingud tegema. Ja, no, jah. Et sul on ju igasugused asju, mida näidata. Aga kurb on see selles suhtes, et kui sulle ei meeldi see mäng või... No ütleme, et see antud hetkel see visuaalne külge, et siis ole ela selle teadmisega, mitte mine seda nii-öelda tegijat solvama, teda ähvardama, mida iganes. Et sul on valikuvabadus olemas, sa ei pea seda mängu mängima, keegi ei sunni. Ron ei tule sulle ukse taha püsiga, et sa pead selle mängu osta. Ja, Ron ütles ka, et mängiga või ärge mängiga, aga ärge rikkuga seda kõigi teiste jaoks. Kõige kurvem võibolla selle asja juures on see, et see on ju vana seeria. See on ju väga vana seeria. Mis tähendab, et need inimesed, kes neid ähvadusi ja idiootsusi saadavad, ei saa olla mingid noored inimesed. Need saavad olla siis kuskil 30 plus 40 äkki. Aga sa ei tea ju kunagi selles suhtes, et võibolla on nooremat audientsi ka nii-öelda sellele seeriale. Aga üldiselt jah, ma vaatsin, et see mäng on sama vana kui meie olema. No jah, et sellepärast ma mõtlenki, et mingisugune 35-aastane lihtsalt veidab aega sellega, et mingi ma lähen sõimen loojat. Et see on jah, päris kurb tegelikult. Ai, ma ütlen, et sellest suhtes, et olgugi, et see artstyle mulle ei meeldi, siis ma ei plaani seda mängima, et sellepärast, et kindlasti see mäng nagu on ikkagi hea. Et noh, see mängitavus on sellel kindlasti hea ja see sisu nii-öelda need dialoogid, millega siis piraate solvad ja võitled seal.
Ragnar, sa imestad, et 35-aastased nutavad, et Monkey Islandi kunstiline stiil on neile mitte aksepteeritav. Kas sa oled kunagi eestikeelses internetis lugenud kaks korda vanemate meeste jauramist selle üle, et nad tahavad enn sõna öelda? Jah, lugenud ei ole, aga kuulnud olen suures osas tänu teile ka, et jah, okei, siin maailmas ei tohiks mitte miski enam kedagi üllatada tegelikult. Alati saab vinguda ja alati vingutakse kõige veidramat asjadele, mille üle ei tohiks. Asjad, mida veel ei tohiks teha, on EA ei tohiks meemida. Sest EA ongi meem. Ma tahtsin just sama öelda. Jah, EA on üks paras meem. Siin hiljuti levis üks meem, et there are 10 but, ehk siis, et on... Ta on 10, aga ma ei tea, siis leiad mingi naljaka põhjuse, miks ta ei ole 10. Electronic Arts kasutas seda Twitteris, ütles, et there are 10, but they only like playing single player games. Ja siis absoluutselt kõik hakkasid röstima EA-d, sellepärast, et nad on viimastel aastatel üksik mängudesse rohkem panustama hakanud. Nende minevikus leiab ohtralt näited, kuidas nad on üksikmäng canceldanud, sellepärast, et äritrendid ütlevad, et panustage mitmikmängudesse ja nii edasi ja nii edasi. Oota, aga samas ma küsin, et kui palju nad üksikmängudesse nüüd panustanud on, viimasel ajal on neil ju... Star Wars. That's about it. No, aga neid on päris mitu. Ei, Dragon aga... Age arendavad. No, arendavad, aga... Mass Effectid. Need on nii vanad. No jah, aga nad lasid uuesti välja, nii et see on põhimõtteliselt kehtiv. Jah. Ma väga aga... kardan igatahes uue Dragon Age pärast. Nüüd. Ära karda. Ah, mis siin ikka karta? Kui ei meeldi ära mängid. kui on halb, siis mängid neid esimesi. Ja. Mis see praegult viimane oli see... Inquisition. Inquisition, jah. Jah, oota, mis see neljas oli? Me... Dreadwolf. Jah, Dreadwolf, jah, joh, ei tee. Inquisition oli tegelikult ju väga äge mäng. Pole siia maani mänginud. Jale, issand jumal. Mängisin seda ikka nagu jõhkrat palju. Euroniksis sai isegi soodukaga plaat ostatud. Ma maksin tükk aega EA Play eest kunagi, et mõtlesin, et tavai, Dragon Age Inquisition, mängin ära. Siia maani pole mänginud. No, ma võtsin vist mingi kümsi eest äkki plaadi, mõtlesin, et kunagi ikka. Ei, nagu süda ihkab mingi korraliku nagu eepilise seeklusi järele, siis see on nagu see. Kus juures selle mängu ostmist innustas selle raamat, mis ta nüüd oli see? Twilight. Ei, mitte Twilight, see... 50 Shades of Grey. Piibel. See ei olnud Press Reset, see oli see teine... Extra Lives, või? Blood, Sweat and Pixels. Just. Okei. Jah, seal oli tõesti sellest juttu. Võiks nüüd uuesti lugema võibolla. Oota, kas Inquisition oli selle stuudio nagu viimane hea mängu? Oota, kes see tegi? BioWare tegi? BioWare tegi, jah. Jah. See oli BioWare viimane hea mängu? Jah. Sest oota, see tuli üsna ju samas ajaknas, kui tuli ju ka see... Mass Effect Andromeda või noh, mingi sõike paar aastase kahese vahega või? Aastane või kaks aastat vähemalt ei vahet. Andromeda tuli ikka oluliselt hiljem. Nii, oota kohe vaatame selle üle. Aga Anthem oli nende viimane highlight selle. Highlight. Okei, olge maus, et see oli highlight. Paned põhjustel küll, aga ta oli highlight siiski. Dragon Age Inquisition oli aastal 2014 ja siis 2014 oli see kurikuulus. No olge maus, et kesine aasta sellepärast, et Inquisition võitis mõned Game of the Year auhinnad ka kuskilt. Ta tuli ju välja kuskil novembris või detsembris. Ma mäletan, et sellega oligi suur vastuolu, et ta võitis kõik auhinnad, aga mängu üldse välja saanud. Jah, osad auhinnad võitis see Middle Earth ja Far Cry 4 oli vist selle aastal, jah. Jah, see PlayStation 4 ja Xbox One'i launch aasta oli ikka kaunis sõike nutune. Aga jah, peale Inquisitionit vist läks suhteliselt lappama ka sellepärast, et Shadow Realms oli mingi asi, mis ära canceldati. See oli mingi 1-5 või 4 või mingi sõike, mingi veider multiplayer. Siis 2017 tuli Andromeda, 2019 tuli Anthem. Ja ega siis rohkem polegi neil midagi.
jah , kaks hitti järjest . Teem . mis mõttes kaks ? Anthem ja Andromeda . jaa . Meemihitid . Samas vist nüüdseks on Andromeda pigem ju sihuke ikkagi see , et paljudele ta ju ikkagi meeldib . ma arvan , et need on lihtsalt need , kes tahavad vastanduda mm. . et ta ei taha nagu peavooluga kaasa . Ja ei , Andromeda on väga hea mäng , mis te ajate noh . ei no räägivad küll ja , et kui kogu see pasarahe nagu mööda läks ja mängust enam ei räägitud ja vaadati kaine pilguga seda , siis öeldi ja , et tegelikult on väga hea mäng , millest ta nagu räägib mm . -hmm. No näed kaine pilguga seda , kuidas kõik tegelased seal mängus on ebakaine pilguga . oota , selle peamiseks probleemiks olid tehnilised viperused . Mitte ainult , see oli ikka lugu ka , jah . lugu oli väga selline ebavajalik lausa , pluss tehnilise probleemi , pluss need karakterid olid ebameeldivad mm-hmm. . seal ei olnud seda nagu maailma ehitamise mõttes oli DNA alles , aga kõik , mis noh , aga me mängime Mass Effecti ikkagi tegelaste ja lugude pärast , seda kvaliteeti seal enam ei olnud mm. . maagia oli kadunud . Karjust seal ka ei ole , eks . Shepherdit . aa , ei . seal , mis selle nimi oli , oota . see on Andromeda main character mm. . Raider mingi . Raider ja Pathfinder Raider . Pathfinder Raider . okei , juba on halb . ei no , Pathfinder ei ole ta päris nimi . okei , ma mõtlesin , et eesnimi on Pathfinder , jah . Pathfinder . mõtle , kui see oleks eesti nimi . Pathfinder Tamm mm . Teeleidja , teeleidja kask mm-hmm. . heakene küll . Kui me juba halbadest kompaniidest räägime , siis räägime Allani lemmikust Ubisoftist mm. . Nimelt Ubisoft teatas , et 15 mängu kannatavad nende käe all , nendest 15 mängust kaovad ära mitmikmängu võimalus , igasugused muud võrgutoed ja teatud teoste puhul ka võimalus mängida ja võimalus pääseda ligi enda poolt ostetud sisule ehk siis DLC-le hmm. . Need , see uudis puudutab siis eelkõige PlayStation 3 ja Xbox 360 versioone . Arvuti peal on ka mõned mängud mõjutatud . Arvuti peal on pigem nagu mitmikmängu puhul need DLC asjad olid vist konsoolidel . Ja need on noh , vanad mängud , paljudest neist on nüüd uued versioonid turule toodud  aga samas on see äärmiselt jabur , et firma ütleb , et aitäh raha eest . me nüüd võtame sult võimalust seda toodet kasutada . aga noh . see on nii Ubisoft mm-hmm. . see on nii Ubisoft , aga see ongi kogu selle digitaalse mängunduse omamise nagu tulemus . see on asi , millega me küll, jää, nagu... peame nagu arvestama , et me jäämegi ühel hetkel sellest ilma , sest me tegelikult noh , ma ei oma Steam'i mänge , mis mul on ja. Tegelikult . et legaalselt on kõik tegelikult nagu okei okay ja kui sa hakkad seda kuradi kasutajalepingut lugema , siis sa jõuad sinna punktini , et oo , et tegelikult me võime su DLC iga hetk ära võtta , aga . me noh, võime su esiklapse ära võtta ja . esiklapse , samas on see ikkagi scummy move . On. selles suhtes ka , et see tekitab nagu kohati küsimuse , et aga milleks seda mängu luua , kui sa nagu kaotad selle mingi hetk üldse ära mm-hmm. . ja see ei ole ka see teema , et oo , et meil sai mingi litsentsileping otsa mm-hmm. , see on lihtsalt teadlik valik , et davai , paneme selle raha uutesse mängudesse põhimõtteliselt mm-hmm. , teeme Crew 3 . mis seal , mis sinna mängutulke siis kuulusid ? Anno 2070 . Assassin's Creed 2 , 3 , Brotherhood , Revelations , Liberation HD , Driver San Francisco , Far Cry 3 , Prince of Persia The Forgotten Sands , rohkem nagu Prince of Persia The Forgotten Game Silent Hunter 5 , Space Junkies , mis on siis eraldi case , sest see on 2019. aastal ilmunud mitmikmäng VR-i peale , mis tähendab , et seda mängu ei saa enam mängida mingi paari kuu jooksul juba . Splinter Cell Blacklist , Ghost Recon Future Soldier , mille puhul siis , kui sa tahad üksikmängu mängida , pead sa enda konsooli offline'i lülitama . Rayman Legends ja Zombie U .
zombi ja mõned need terminid on väga veidrite, see Ghost Recon Future Soldier, et et saad kus mängida, lülita enda konsool offline. Kusjuures ma just mingi mõned kuud tagasi sooduka ajal ostsin selle, aga seda oli vist mingi paar euri. Mm-hmm. See kunagi tundus väga tuus mäng. Future Soldier oli tegelikult väga lahe minu mõnest. Mm-hmm. Seal olid juba need osad mehaanikud, mis pärast Wildlands jõudsid. Mm-hmm. Aga jah. Aga millest seal Future Shoulderis online component seasons koos mängimine? Seal oli nagu selline tavaline 2010-ndate multiplayer. Ah, okei. Okay. Mäletan, et seal said vastaseid flashbangide ja see oli nagu kõige meeldejäävam osa minu osas mitmik mängust. Mm-hmm. Aga üldiselt selline suhteliselt geneerik tulistamine. Mm-hmm. Eks siis kui hakkate üksipulgi mänge nagu läbi vaatama, siis nagu see on douche move, aga yeah. Kas me jääme tegelikult milleski väga ilma? No, jah, no nii ja naa, aga ikkagi douche move. Revelations ei saa enam nagu mängida multiplayerit või? Väga kurb. Jah. alates... Sa ei saa mängida seda PlayStation 3 peal. Alates Assassin's Creedist alates on Ubisoft üldiselt tootnud mm-hmm. kehve mänge. Head uudised, Space Junkies, see mäng, mis üsna varsti kinni pannakse, mm-hmm. on praegu Steamis ainult 5 eurtsi. Yes. Mm-hmm. Veel jõuab. Aga kuskil ei ole kirjas, et see kinni pannakse. Aga vähemalt Steam'i arvustustes on paar siukest negatiivset arvustust ja ta on praegu mixed. Selline info võiks olla jah ikkagi mängu ostmise juures olemas tegelikult. Ah, mis sa paned, see on ainult 5 eurtsi, mis sa ikka ütled, et ah kuule no, come on, see on... Mõtle, kui sulle veel see meeldib. See on poolteist õlut väljas. Jah. See on üks õlu. See on üks õlu. Vanalinnas ei saa isegi õlut. Sa ei saa isegi ühte õlut selle eest väljas. Ja sa nüüd nutad, et sa jääd sellest mängust ilma. Mm-hmm. Come on! Yeah, but aga in bird culture it's considered a dick. Tõsi. Veel nukreid uudiseid Sucker Punch teatas õigemini kinnitas õigemini veel täpsemalt lükkas ümber järjekordse insideri väited, kes ütles, et Sucker Punch töötab uue Sly Cooperi mängu ja uue Infamouse mängu kallal. Mm-hmm. Infamous, jah. Sucker Punch ütles, et ei, meil pole hetkel plaane neid frantsiise uuesti ellu äratada. No can do. Vähemalt mitte praegu. Aga mis neil üldse praegu plaanis või käsil on? Ma ei tea. Midagi. Ghost of Tsushima 2. Ah, õigus. No jah, see on. Jah. Mis neil ikka teha on? Ei kahju muidugi Infamous. Sony rahuldada. Seda ka muidugi. Sony rahuldada. Jah. Infamous vääriks küll järge. See First Light ja see Second Sun oli ikka väga ägeda mängud. Mm, miks mitte, jah? Sly Cooper oleks kadra. First Light oli üks esimesi neid nii-öelda PS4 Pro mänge ka, mis sai HDR toe. Siis ta nägi ka väga võimas välja. Mm-hmm. Eks nad praegu võib-olla lifivad seda Ghost of Tsushima Legendsit ka mm-hmm. natukene veel. No jah. Peaks seda proovima. Ma ei saa aru, miks keegi küsi, millal teeb Sucker Punch järgmise Rocket Robot on Wheels mängu. Nende esimene mäng Nintendo 64 peal vähemalt Wikipedia väitel. Mm. Võiks selle uue mängu teha ka Nintendo 64? Mm-hmm. Mm-hmm. Ja. See oleks nagu üllatav move. Mm-hmm. Veel üks üllatav move on see, et Halo Infinity Co-op ikka veel ei eksisteeri. Varsti eksisteerib. Aga betas, jah. Müstika. Ja see tähendab seda, et see on lihtsalt mingi seksioon mängust. Mm-hmm. Esimesed kaks missiooni. Mis toimub? Kogu mängu ei saagi. Ei. No veel mitte, jah. Selles suhtes mängu ilmumisest on aasta nüüd möödas. Ei ole, see tuli detsembris äkki või. Ah, okay. No, aga okay. Multiplayer tuli varem. Aga 11. juulil algab testperiood, mis kestab 10 päeva.
ja siis saad seda kahte esimest levelit mängida koos. Ja siis pead ootama pool aastat veel et see mäng lõpuks oleks mängitav koopis. Ja kusjuures ma jõudsin selleni niimoodi pool kogemata alla on üks päev ütles, et kurat, võib-olla annaks Heilale uue võimalus. Siis ma mõtlesin, et kurat, sinna pidi koop ju tulema, et äkki nüüd on olemas. Aga tutkit! Ma isegi selle sinu küsimuse peale mõtlesin, et siis kui koos läbi mängida, et siis isegi viitsiks kindlasti ette võtta. Aga üksi seda ei viitsi kuidagi nühkida. Võib-olla natuke liiga suur, jah? Mm-hmm. Ja liiga siuke üheülbaline ja tühi. Mm-hmm. Mitte, et oleks nagu halb mäng, aga kohati tekisid sellised tunded. Vähemalt, miks mind Halo see nii-öelda uuesti nii-öelda letti tuli, oli see, et kuna nad parandasid animatsioonid ära seal. Mm-hmm. Stilgelt häiris vahepeal see, et kui sul mäng jookseb 60 kaadrist sekundis ja sul animatsioon on siuke, et nagu mõtled, kas sul Xboxiga midagi viga või telekaga, et ongi jah, mingi 30 fps vist oli see animatsioonid. Ütleme nii, et ma kordagi ei mõeld selle peale. Jah, ütleme niimoodi, et kui ma poleks Digital Foundry videot vist enne vaadanud, siis ma oleks ka võib-olla seda tähele pannud, kuigi mingi hetk hakkas see nagu reigelt häikuma. Ma mängisin seda, siis tuli see video, siis sõna rääksid sellest, ma vaatasin järgmine kord mängisin, aga vist on jah, veits imelik ja siis nagu jälle kadus peast ära. Nagu väga ei keskendud sellele õnneks. Aga eks seal oli mingid väiksemad muid pisivigad? Seal vist oli ju see 120 fps mode ka. Sellega hakkas see eriti häirima. Okei. Okay. Siis võimärk, jah. Rääkides veel üllatavatest otsustest, siis tuleme korraks tagasi Sony juurde, kes tegelikult mõnda aega tagasi, see oli just juba siin juuni lõpus, ütlesid, et kuulge, teate, PC-mängud on ikka vist päris teema. Oh, really? Jaa. Siin on meie uhiuus PC-mänguritele mõeldud perifeeria. Klapid ja kuvar. InZone. Mm-hmm. That's about it. See ekraan nägi päris edev välja. Päris veidra jalaga pe. No. See näeb välja nagu siuke miniatuurne kõver PS5. Ja siis kaks toru veel. Mm-hmm. No, sul oli ju ka mingi huvitav ekraan. See oli see Porsche oma. Või Porsche oma. See oli ka siuke huvitav, aga see tundus kuidagi stabiilsem. See on nagu mingi siuke kolmjalg. No, Sony on ikkagi oskab disainiga teha. Tea, kas nad oskavad. No, PS5 sulle meeldib. Nää, aga ma ei ütleks, et PS5 on midagi, mida ma tahan näha enda monitori jalana. Klapid on nagu sellised okeid. Tunduvad vähemalt. Ja siia lõppu väike humoorikas lugu. Kas te mäletate sellist mängu nagu 13? Jaa. Kas te mäletate, et see sai remake'i? Jaa. Selle remake saab nüüd remake'i. Miks? Miks? Sellepärast, et see esimene remake oli suhteliselt rõlge saast, kellelegi see väga ei meetinud, see oli katki. See oli see teammake ja siis nüüd väljaandja Microids ütles, et jah, anname selle mängu nüüd uue arendaja kätte ja siis ta teeb sellest päris mängu. Loodetavasti. Võib-olla. Huvitav, kui sul on see remaster ostatud, kas nad sõnavad tulevikus sulle selle remasteri? Võib-olla. Tasuta. See oleks ju kena. See oleks viisakas. On that date, owners of the game will receive a free update and enjoy the game as intended. Jep. Siis on hästi. Et see ei ole nagu nullist alustamine, mida nad teevad selle mängu korda, aga ikkagi see, et nad teevad ikkagi selle suhteliselt kardinaalselt ümber. Ja. Võttes arvesse, kui katkis on. Kas mitte selle algupärase remake'iga ongi see, et nad näppisid liiga palju algupärase mängu seda visuaalset identiteeti, et sellest kadumeks? No seda ka, jah. Sell oli see visuaalne külg, sest see originaal oli see multikalik cel-shaded ja stiil. Ja nüüd on nagu mingi siuke enam vähem päris, plus siis nad
panid sinna selle nii-öelda klassikalise konsoolisüsteemi, et sul on ainult kaks relva, mille vahel valida, et, mm-hmm. et sul ei ole nagu seda täit arsenali. Aga jah, nüüd nad üritavad sihtida 13. septembrit selle uuendusega, mis peaks siis selle mängu korda tegema. Siis isegi võib-olla saab mõelda selle mängu ettevõtmise peale. Mm-hmm. Jah, võib-olla tõesti. Kontrollime kiirelt üle, et ei oleks midagi kahe silma vahele jäänud, aga tundub, et... näe. Xbox Games with Gold will no longer include Xbox 360 games from October. Hmm. Cool. Kas nad siis annavad neli Xbox One mängu välja? Võimalik. See on päris hea küsimus. However, Games with Gold will continue to include Xbox One titles and exclusives aiming each month. Nad ei ole numbrit siin öelnud. Mm. Aga ju siis said 360 mängud otsa, mida seal jagada. Mm-hmm. Lihtsalt võtke, mina ei tea, võtke uuesti tagasi sealt nimekirja algusesse. Yeah. Ja siis jagage neid sama mänge. Nad ju on tegelikult päris häid 360 mänge, aga mm-hmm. isegi kas mitte Black Ops 2 ei jagatud seal kunagi? Ei usu. Väga kahtlen selles, minu vast ei tohiks olla. Aga Game Pass jõudsid Jakusa mängud tagasi, need, mis vahepeal ei olnud 0 Kiwami ja Kiwami 2. See oli minu jaoks nii siuke märgatav, et ma ei saanud isegi aru. Et nad räägivad, et pole ära olnudki. Jah, ei see on tore, sellepärast, et mul jäi esimene Kiwami pooleli. Mul jäi esimene pooleli, sest täpselt siis võeti ära, kui see oli siuke hea tempo sisse saanud. Mm-hmm. Ja siis mõtlesin, teem, oleks võibolla pidanud ostma. Aga noh, mis teha? Need olid uudist. Sten, räägi, kuidas sulle Loki meeldis. Okei oli. Vaatsin Disney Plusis Loki esimese hooaja ära lõpuks. Kaua võttis sul aega, uskumatu. Jah, sest Disney Plusil võttis nii kaua aega, et Eestisse jõuda. Mm-hmm. Ainult vabandused. Jah. Sorry, et ma tahan olla kuulekas kapitalist ja raha maksta suurkorporatsioonidele. Ma olin ka kuulekas kapitalist ja maksin raha. Mm-hmm. Mille peal? Kellele? Disneyle. Okei. Okay. Ma vaatsin läbi VPN-i, läbi Disney Plussi, mul ei olnud mingi probleemi. Rahaboss ostab VPN-i ja siis veel maksab Disneyle ka. Iga tahes, okei okay oli. Ma vaatan, et või, no, minu tähelepanek on see, et sarjade puhul on see CGI möll ikka korralikult rõlgem kui filmide puhul. Ma eeldan, et see on budgeti teema. See ei saa olla budgeti teema. No mingi teema see on, sellepärast sarjades on ikka silm nähtavalt CGI-im. Ma ei saa aru, millest see nagu tuleb, et nad on Disney, neil on sitaks papi. Aga jah, isegi Obi-Wanis oli tunda, et efektid on kuidagi vajasid poleerimist veel. Ma ei tea, äkki rahajagajad on vanakooli inimesed vaatavad, aga see on sari ju. Mm-hmm. Te ei saa rohkem raha. Aga ma ei tea, seal kuidagi ma saan aru, et nad teevad teise hooaja ja värki ja minust see ei ole veel kinnitus saanud? On küll. On, ametlikult. Jah, okay. aga kuidagi rõvedalt lahtiseks jäi. Mulle väga meeldis küll. Mulle isegi meeldis see, et lahtiseks jäi. Tea, see oli kuidagi natukene siuke vaimuvaene lahendus võib-olla. See ma ei mäleta, mis seal lõpus oli. No see oli lõpus see... oli spoiler! See tüüp oli seal ja need asjad juhtusid. See suur paha, nii-öelda suur paha. Ja siis, see üks otsus võeti vastu. Ja... Võeti vastu tema suhtes üks kardinaalne otsus. Mm-hmm. Ja siis Loki jõudis lõpuks otsapidi tagasi sinna TVA-sse. Mm-hmm. Aga natuke teismoodi. Aga see oli Planet of the Apes lõpp. Jah, okei, okay, täpselt, see on väga hästi kokku võetud. Aga ei, see loo jutustamine oli minust päris äge, et mis puudutab Loki karakteri nagu
avamist, ega see karakter ei ole kõikides ju filmides mida sittegi eriti teinud peale selle, et ta on lihtsalt petab kedagi ja juhib kedagi ja on paha ja lihtsalt mängib Mäkkra. Ja nüüd me lõpuks selle... teada nagu kes ta tegelikult on ja tema taust ja mõtted ja mõttemaailm ja kõik see, et see nagu ja miks ta on siuke? Selles mõttes tore, et nad jõudsid sarjaga lõpuks tagasi sellesse nii-öelda filmi status quo's, et Loki on hea. Hea, see oli päris hea pööre niivad, et Loki no tegelikult jah, film, viimases filmis ta oli, oligi hea tegelikult. Viimane tegu, mis ta tegi, oli hea. Et oligi ikkagi, Thor, I love you. Brother. Kuigi jäs, Loki põhimõtteliselt panigi ma ei tea, kuidas see kõik nagu pusletükkidena nüüd kokku läheb, aga Loki nagu pani sellele multiversumile, siis Marvel universumis, filmi universumis siis aluse, mis tähendab, et see hakkab ka mingil hetkel kuskil filmis. Ma arvasin, et selles uues Doctor Strange filmis, aga noh, mitte eriti nagu rolli mängima. Seal räägite lihtsalt, mis oli Nexus eventidest veits. Ja, aga jällegi ilmselt võib tuletada, et kui poleks juhtunud seda, mis juhtus Loki lõpus, poleks juhtunud ka see hullumeelsus, mis juhtus siis selles Doctor Strange 2 ja kõik see. Ära spoilima hakkama, ei ole veel vaadanud. Doctor Strange 2? No võt, aga sul on see võimalus, see on olemas Disney Plusis. See on kinos ka siia. Mis on soodse hinnaga saadaval. Mul on Disney Plus olemas, aga lihtsalt ongi see, et mul on kuidagi Marveli filmides kohati kopees, et neid on liiga palju. Tegelikult siis ära, jumala eest vaata Disney Plus see, kus on väga palju Marveli siis. Praegu on Marveli filmi just selle aastal eriti väga vähe on, sest neid täidavad pigem tauke, täidavad seriaalid, mitte teised filmid. Ragnar, ma olen üsna kindel, et ma võibolla on pooled Marveli filmid ainult ära näinud. Seriaale on liiga palju. See tuletab mulle meelde, et mul on ainult, mis siis Marvel nägemata praegu? Mul on nüüd järgmine on Hawkeye, I guess. See oli tore. See oli tore, see oli algus oli siuke. Ja siis on veel Moon Knight ja mis Marvel. Moon Knight. Kas see on veel midagi seal vahepeal? Ei, rohkem ei ole. Moon Knight oli väga hea tõesti. Ja siis ühtlasi on mul jätkuvalt vaatamata Ant-Man and the Wasp. See jääb nägemata, siis midagi sellest ei juhtu. Need on kõige Marveli basicumad filmid. See on vist see suht see algusaastate omad. Ei, ta oli seal, mis ta oli teise faasi lõpp. Issand jumal, vist jah. Milline see esimene oli? Esimene oli lõppes siis, kui Avengers 1 ilmus. Iie. Mis enne seda siis oli? No see oli esimene faas. Kui lõppes. Teine faas oli esimene faas lõppes Ultroniga vist. Avengersiga. Teine vist oli Ultron, jah? Ja kolmas. Ja siis kolmas oli Infinity War. Aga millega esimene faas siis algas? Iron Maniga. Esimene faas algas sellega, et Nick Fury oli Tony Starki elutoas. Sest siis sa said aru, et oh wait, teevad sellega midagi. Jah, seda küll. Aga põhimõtteliselt Iron Maniga, jah. Millal tuleb? Kuule, juba sel nädalal või? Mis asi? Thor. Jaa, Thor, jah, reedel. KTM. Jaa, neljapäeval on eelinastused. Ma lähen vaatan ta neljapäeval ära. Jopp, Antoine, ma olen selle täitsa maha maganud. Jaa. Disney Plus. Ootad paar kuud ja saad Disney Plusis vaadata. Ei, seda vaatan kinos. See pidi olema sama võimas või veel võimsam ja täpselt samas vaimus kui Ragnarök. Et öeldakse juba, et see Taika Waititi on kiilnasti nagu ühe lüblikas, et näe, ma tegin laheda Marveli filmi, et ta tegi nüüd veel laheda Marveli filmi. Tori filmid on sinimaani kõik head on minu ei, kiilnasti mitte kõik. Esimesed kaks olid minu ajaks ikkagi väga halvad filmid. Okay. Esimene omal ajal oli minu ajast hea. Esimesel koha pealt ma olen leibunud vahepeal. Teine pole kunagi hea olnud. Milline see teine oli? Dark World või? Dark World. Mingi täiesti suva juurs. Midagi nad tegid seal kuskil. Film vist algas sellega, see olid need suured mustad mingisugused laevad lendasid sinna Asgardi sisse ja plahvatasid. Thor the Dark World. Ja seal oli mingid sündmused kinnised. Ja siis lõpus oli mingi liiva väljatel kaklus. Ja Loki mängis, et ta sureb. Ja Loki suri. See ei olnud, jah. Aga mitte päriselt. Sel korra vähemalt mitte. No jah.
Ja siis siia lõppu James Cameron ütleb, et Avatar 2 ajal on okei pissil käia. Sest ta ütleb, et see saab olema sitaks pikk film. Mingi 3 tundi umbes äkki, jah. Esimene film oli huvik. Kolm oli ka esimene minu mõelest. Ja siis, kaks pool või midagi. Ja siis ta ütleb, et ta ei taha näha kedagi vingumas, et film on liiga pikk, kui samal ajal inimesed kodus vaatavad järjest 8 tundi mingit teleseriaali, unustades totaalselt, et kodus sa saad asju pausile panna ja enda tempo järgi vaadata. Ega tal on selle põttes endal õigus. Ma olen nagu nõustamaga selle pealt, jah. Mina ütlen, et lappa neid samuseid James Cameron, kuidas üldse mingi niivõrd vana mees saab öelda, et enda põie kergendamine on sekundaarne mingi totaalselt igava fantaasia jurri vaatamisele. Selles suhtes, et Avatar ilmselt on lihtsalt see, et on visuaalne kogemus. See loo osa, sellele sa ei tohigi nii väga süveneda. Ta ütleb, et tema järgmine film on nii pikk ja mina ütlen, et see pisut üle minuti kestev trailer oli juba liiga pikk. See oli uinutav. Ei, ta kuskil juba kõrvutas seda teise, kolmanda, neljanda... Te ütlesid, et ta ei kavatse kõik film ise ka teha. Jah, ta kõrvutas jah selle tsenaariumi kirjutamist nagu siis droonide mänguga. Selle koha pealt, et ta pidi justkui terved raamatud kirjutama loori ja tausta. Mis tema puhul, jah, tal taust võib olla väga-väga põhjelik, aga film tuleb ikkagi selline basic story, ütleme nii. Vähemalt esimene Avatar oli väga basic story, aga visuaalselt jällegi väga rabav ja... No ta oli ikkagi selles suhtes 3D filmide osas oli ta esimene siuke nagu super kogemus. No isegi mitte... Ja ka viimane. Isegi mitte 3D pärast, see oli lihtsalt see, et ta oli nagu haigelt, nagu täielikult fotorealistlik CG, mis oli nagu... Küsimus suurele ringile, kas te olete kunagi kohanud inimest, kes on öelnud, et lemmik film, James Cameroni Avatar, mulle meeldib selle fantastiline originaalne narratiiv, meelde jäävad karakterid ja suurepärane muusika. Ei, muusika mida ma kuulan iga, mida ma kuulan iga natukese ajal, et uuesti. No, palju te Avatari üldse olete vaadanud? Korra. Kinos. Korra ja kodus ilmselt Blu-ray pealt vaatasin ühe korra. Mul on jätkuvalt Blu-ray vaatamata, ma sain selle kunagi PlayStation 3 ostuga kaasa. Ma sain selle ja mis see oli Clash of Titans, oli selle kuridi austraalase film. Sam Worthingtoni vaa. Jaa, Sam Worthingtoni film. Ja siis ma vaatasin Clash of Titansit, mitte Avatari. Ma otsustasin ja siis ma teen hoopis niipidi. No, halvast valikust. Halvatar. Halvatar. Kas sa 3D prillid ikka PlayStation 3-ga said ka kaasa? Ei, ma olen vist proovinud kunagi vaadata Tintini ja mängida GTA 5. Aga see oli täiesti mõtetu tehnoloogia, ikka omal ajal täiesti pekkis. Joh, ei tee. Mõtetu! Aga ma olen näinud Avatari pornoversiooni. Oli see ka 3D-s? Ei olnud. VR-prillid. Kas oli reaalid efektid? Üleni sinised tegelased ja siis kui asjaks läheb, võtavad roosa riista välja ja hakkavad uhama. Ei, see on ka sinine. Aga see ei lähe looriga kokku, nad olid ju läbi patsideeli. Ja patsidega ka ei seksinud. Räme skäm, see oli mingi rip-off ikka. Nad ei suutnud välja mõelda, kuidas seda lahendada. No jah. Võt siis, kellegil veel lõpumõtteid? Olete Stranger Thingsi vaadanud? Jaa. Ei! Viimased 2 osa vaatsin jüti. Mul on viimased 3... Siis 4 tundi kokku. Jaa, ma viimased 3 osa nägemata. See oli kuidagi siuke... lühike kogemus selles suhtes, et ma mõtlesin, et see 4 tundi saab olema siuke veits piinarikas, aga ei olnud. No jah, minnes tagasi... See ei olnud piinarikas, sest sa said vahepeal pausile panna ja pissil käia. No jah. Kus juures ei olnud isegi vahetust. No võt! Kogu teema oli nii põnev. Seda see just Cameron ütlebki nagu. See tõmbas põie kokku.
see pani aju unustama, et põis on peitunud. Ja siis, kui panid, kui lõputriitid reoksid, siis vaatasid all, oi. Ei, lõputriitid ma ei vaatanud. Oh, no. Aga siis ma oligi mõlemad episoodid 2 tundi. Poolteist tundi on 8 osa ja 2,5 tundi. See on haige. 2,5 tundi. 2,5 tundi, see on seriaal. Natuke, see on seriaal. Ta on natuke lühem kui mingi Lawrence of Arabia vist. Aga ei, selles suhtes mulle meeldis ja ma tean, et Andril absoluutselt ei meeldi seal. Raudselt juba hoiab käsi rusikas. Kirjutab hate maili praegu. Ja no senised episoodid mulle väga meeldis, et eriti see Tiri Pilli episood. No see meeldib kõigile nii kui nii, et siin ei ole midagi originaalselt selle koha pealt. Ma ei tea, selles suhtes, et ma ei ole nagu nii tulihingeline fänn, aga mulle väga meeldib see sari üleüldiselt. Kolmas aeg oli siukene teinud halb, aga ta kuidagi kordas võibolla ennast teise hooaega võrreldes. Minu arust oli tore. Toredam kui teine. Selles küll. Minu jaoks nagu ei ole ükski hooaeg on selline, kus mul oleks nagu igav. Ei, seda mitte. Lihtsalt mingi tõdemus tekis kolmanda hooajal, et ma olen seda vitsi juba näinud. Te nagu teete sama asja uuesti, aga samas oli kõik hästi tehtud. Nii et. Aga siis see neljas on olnud siiamaani nagu nii põnev ja äge. Ma tunnen ennast nii nagu koduselt nende karakteritega, selle muusikaga ja kõik on nii vinge ja tuus kogu aeg. See lõpuks jõuab, nii-öelda juba hakkab sinna seda nii-öelda kogu tegelikus siis avama, nii-öelda, et selle seal lõpus sa saad teada, et ma ei ütlegi sulle. Seal lõpus saad asju teada, mida sa varem ei teadnud. Põnev. Või siis sa aimasid, et sa said lihtsalt enda arvamustele kinnitust. Okei. See sõltub sellest mida sa aimasid. Eks ma aiman ka väga palju ja ma arvan, sõltub sellest, kui tark inimene sa oled, mis sa IQ on. Aga viiendat hooaega hakatakse sellest praegu kirjutama, kui ma ei eksi. Issand jumal. Ja neil on vist... see on viimane hooaeg. Viies on siis viimane, jah. Ja tuleb lühem ka. Tehke panus, kas mõni neist noortest osalistest jõuab vahepeal järglase saada, kui viies hooaeg välja tuleb. Ei tea, ei oska öelda. Kahtlen sellepärast, et nad on elavad Ameerikas ja... Me ei siis just. Õige. Nad ei saa seda teha seal enam. Võts. Aga selline oli tänane saade. Väga huvitav noot, mille lõpetada. Kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau.